Y ahora nos movemos en otra dirección también de mucha energía. Ahora le damos el espacio a Javier Córdoba. La presentación informal es que es un gran colega, un amigo, un hermano del alma y ahora viene la formal. Javier es coach de transformación, fundador de Logra tus sueños, apasionado por acompañar a personas, equipos deportivos y organizaciones en procesos de cambio profundo y sostenido. Además es ingeniero, también es artista marcial, papá, encontró su verdadera vocación en servir como vehículo de transformación, ayudando a otros a reconectar con su sabiduría interna y a desplegar su máximo potencial. Esto último tiene una relación muy directa con el tema que va a abordar, que él tituló Del ruido al silencio, el camino de regreso a mí. Y él nos cuenta que en este webinar, íntimo y abierto, comparte su proceso de transformación desde el entendimiento de los tres principios. Un camino que no ha sido ni lineal ni perfecto, pero sí honesto, vivo y profundamente revelador. Desde su historia de reinvención, nos va a invitar a mirar lo invisible. Cómo pasamos del pensamiento reactivo a una atención más consciente, cómo las emociones se vuelven aliadas, el cuerpo una brújula y la vida un espejo que nos muestra una y otra vez lo que ya somos. Una conversación, en este caso sin técnicas, sin fórmulas, verdad y presencia. Así que Javier, el espacio es todo tuyo, cuando quieras. Muchísimas gracias, Azul. Gabriel, extraordinario tu exposición, amigo también muy querido. Y voy a conectar, me hizo mucho sentido varias cosas que nos dijo Gabriel y voy a conectar algunos temas sobre el tema de tomar acción. Gracias por este espacio, gracias por estar aquí. Para mí, hoy es un día muy especial. Bueno, todos los días son especiales, pero particularmente este webinar está cargado de mucha emoción porque hace unos días perdí a mi mejor amigo, que era como mi hermano, y la verdad tengo que confesarles que todavía estoy muy triste, pero justo le dedico a él este webinario y les voy a explicar qué ha hecho en mí este entendimiento y por qué, a pesar del dolor profundo que siento por haber perdido a mi amigo, estoy en bienestar, que puede sonar un poco contraintuitivo, un poco contradictorio, pero así es, estoy en bienestar, muy triste, pero en bienestar, ¿no? Esa es la dicotomía. Bueno, eh, les anticipo que en este webinar, que dura muy poquito, pero que lo hago con mucho cariño, van a escuchar quizás cosas un poco disruptivas, contraintuitivas y a lo mejor hasta un poco contradictorias, pero esa es la idea, de invitarlos a pensar un poco diferente, de invitarlos no a que me crean, sino que abran su corazón y escuchen lo que la sabiduría a través de mí les quiera compartir. Y bueno, la idea de este webinar es compartirles el proceso de cambio profundo, de cómo mi vida se transformó, porque tiene un sentido que esté yo hoy aquí. Mi vida se transformó de 360 grados. No ha sido hollywoodense, no ha sido así que se me iluminó y mi vida se tornó color de rosa de un día para otro. No, ha sido un proceso muy orgánico, pero muy real, muy poderoso. Y tan poderoso ha transformado tan profundamente mi vida que por eso hoy me dedico a esto, a compartirlo a personas y hasta empresas. Y quiero empezar platicándoles cómo ha sido este proceso. No quiere decir que así tenga que ser para todos ustedes, simplemente les quiero compartir cómo es que yo fui aterrizando estos tres principios a mi vida. Y estos tres principios, pues muchos, yo sé que muchos aquí a lo mejor ni saben qué es eso. Y pues es más que nada pensamiento, conciencia y mente. Darte cuenta que a partir de esos pensamientos en los que te enfrascas, esos pensamientos habituales, esas historias mentales que te cuentas todos los días, consciente o inconsciente,
generan tu realidad, generan tus resultados. Cómo todos somos parte de una inteligencia superior que algunos llamamos Dios, otros llamamos universo, vida, intuición, alma, como le quieras llamar es lo mismo. Y cómo hay una conciencia que a veces apunta a lo que estás pensando, a veces se compra esas historias que te cuentas y a veces te, si le bajas un poquito el volumen a ese ruido y empiezas a entregarte, a escucharte. Ahorita vamos a ir platicando cómo lo he vivido yo, pero cómo cuando empiezas a ser observador de todo esto que les estoy contando, sacas tu conciencia de esos pensamientos y la apuntas a algo más grande, a esa sabiduría que todos llevamos dentro y que nos habla todo el tiempo. Y esa es la idea de este webinar, cómo hacerle para empezar a escuchar más a esa sabiduría y que entonces a partir de esa guía tu vida se transforme e incluso, quién sabe, en una de esas puedes también tú convertirte en un vehículo de transformación para otros. Fíjense, yo pasé, des- yo me identifico mucho con Gabriel, yo era una persona que, vamos, duro, tú puedes, dale más, los hombres no lloran y vamos a lograr y a conquistar y a luchar y a esforzarte porque esa es la clave del éxito. Y me costó mucho trabajo cambiar el switch y pasar a estar más en silencio. Inclusive, déjenme confesarles que no crean que hoy en día domino ese arte, me cuesta mucho trabajo darme esos espacios de no hacer nada, pero de no hacer nada consciente. No estar de flojo tirado viendo la tele sin propósito, sino de estar en silencio. ¡Wow! No saben qué padre es y se los comparto. Ya me dirán ustedes cómo lo han vivido y si lo han vivido o no. Pero estar callado, escuchando, fíjense, aquí se puede sonar contraintuitivo y un poco eh, contradictorio. Pero estar callado, puedes estar sentado en tu cama, sentado, en cualquier lado, porque no tiene que ver la forma o el lugar, pero simplemente estar escuchando el silencio, estar escuchando los sonidos naturales, estar escuchando que pasa el avión, algunos murmullos, que ladra un perro, que ladra un perro, pero estar escuchando ese silencio desde ti, sin estar interpretando lo que está pasando, sin estar haciéndole caso a los pensamientos que se te pasan, simplemente estar en silencio, escuchándote, escuchando. Muchas veces en esos espacios de silencio algo se te revela, algo te surge, muchas veces no, muchas veces es simplemente estar en silencio, aclarar la mente. Wow, no tienen idea lo maravilloso que son esos espacios que cada vez son más comunes. No fácil me doy esos espacios, pero les puedo decir que cuando me los doy es extraordinario y cada vez tengo más ganas de vivirlos por lo rico que es estar en ese silencio. Me ha pasado que esto ha sido una aventura, esto de los tres principios ha sido una aventura, porque es un entendimiento tan poderoso que a veces he pasado por varias fases en donde, pues obviamente la primera, a la hora que descubres qué son tus pensamientos a partir de los cuales creas tu experiencia de vida, pues te puedes comprar esa ilusión de que ahora todo va a ser perfecto, todo tiene que ser así, vas a fluir sin sufrimiento innecesario y automáticamente tus relaciones se van a arreglar. Y primera historia que me conté a partir de ese entendimiento, porque no es cierto. Simplemente entendí, me volví más sensible. ¿A qué me refiero? Era como estar viviendo con unos tapones en los oídos. Esa analogía me gusta mucho.
Y a pesar de que yo escuchaba el ruido, a lo mejor el ruido no me causaba tanta molestia porque ya traía unos tapones. A partir de que me topé con este entendimiento, hagan de cuenta que me quité esos tapones, hagan de cuenta que me quité unos lentes oscuros y empecé a ver con más claridad y empecé a escuchar con más atención, con más volumen, con más nitidez, con más claridad. Entonces ahora, de repente, esos ruidos que antes quizás no me causaban molestia, me empezaron a causar molestia. ¿Y a qué me refiero con esos ruidos? Pues las películas que me contaba todos los días, las actitudes que tomaba frente a cosas cotidianas, eh, eh, esos hábitos de pensamiento desde que me levantaba, desde que interactuara con mi familia, con mis hijos, con mi negocio, me empezaron a hacer ruido cosas que yo decía, no, esto ya no me hace sentido, es que es, esto no es real, es una historia que me estoy contando y me estoy sintiendo mal, entonces, ¿qué necesidad? Y entonces esa etapa fue muy chistosa porque tenía yo este entendimiento y se empezó a hacer insoportable. Porque como ahora veía yo con más claridad, escuchaba yo con más claridad, pues hágate cuenta que me volví hipersensible y ya cualquier cosa que a lo mejor antes no le daba tanta importancia, ahora sí se la daba y ahora me hacía en total sentido o no sentido de que por ahí no iba. Pero padrísimo, porque les puedo contar que ahora me pasa que en tiempo real, ante cualquier situación, puedo ver perfectamente cómo me estoy subiendo a un pensamiento que me está haciendo enojar o que me está haciendo empezar a discutir con alguien. Y yo como observador, fíjense, antes no me daba cuenta, esto era en automático. Me daba cuenta ya después y me arrepentía porque había dicho o me había peleado con alguien innecesariamente y me arrepentía y pedía una disculpa. Ya tenía yo este entendimiento, ya no podía echarle la culpa a esa persona, ya yo era responsable de haberme subido a un tren de pensamiento ante esa persona o esa circunstancia. Pero desafortunadamente era después. Ahora me pasa que en tiempo real observo y me estoy dando cuenta que ahí voy, ahí voy, ahí voy por donde no tengo que ir. Y es ahí donde he recobrado ese poder maravilloso que todos tenemos de decidir, ¿me subo o no me subo? Ya sé que si me subo, esto no va a terminar bien. Bueno, nadie me está obligando, tengo otra posibilidad, tengo otra opción. Y si en ese momento no la veo, pues la opción es quedarme quieto y no subirme a ese tren de pensamiento. ¡Wow! Eso ha sido poderosísimo y maravilloso y por eso se los comparto. Además, también estoy siendo testigo de mis emociones y de mi cuerpo, porque me pasaba que yo era muy bueno, según yo, para escuchar a otras personas. Muchos amigos me buscaban para contarme sus penas, para contarme su vida, a veces hasta para pedirme consejos, ¿no? Que ahora entendí que pues no se trata de dar consejos, pero según yo escuchaba muy bien. Pero ¿qué creen? Había una persona a la que no estaba escuchando, a la que no escuchaba, a la que curiosamente dejaba en último lugar, y era yo. Este entendimiento me ha permitido escucharme más a mí. ¿Qué siento? Muchas veces traigo dolores en el cuerpo que yo, por esa mentalidad, a lo mejor un poco machista, mexicana, del samurái que no se queja, que no le duele nada, hacía yo a un lado todas esas señales que mi cuerpo me daba y no me atendía. Hasta que muchas veces mi cuerpo me dijo, hey, o te atiendes o te atiendes, ¿sabes qué? Ya la rodilla ya no te funciona, ya no puedes hacer esto, o ¿sabes qué? El dolor en el cuello es tan insoportable que o lo atiendes o no te vas a poder concentrar o no vas a poder dormir. Y así me está pasando con mis emociones igual. Seguido me cacho que estoy en un sentimiento a lo mejor no grato, estoy en una experiencia que no es la que quiero y ahora entiendo de dónde viene esa experiencia. Ahora entiendo que debo de dejar
de tenerle miedo a esa experiencia, a esa emoción, esa sensación corporal. Debo rendirme a ella porque ella es el camino de vuelta a casa, que me va a volver a esa claridad a partir de la cual entonces voy a poder tomar una decisión. Si es algo real, si es algo que tengo que atender y el cuerpo o mi emoción me está avisando, pues lo atiendo, pero lo atiendo desde la claridad. O a lo mejor no. Muchas veces me he dado cuenta que no era nada, que simplemente me subí a un tren de pensamiento pasado o futuro y estaba yo enganchado en algo que ni existía y estaba yo pasando un mal rato innecesario. Y hasta me río, me da risa, porque ahora esto me sucede en tiempo real. Y no crean que a pesar de que me doy cuenta de esto, a veces muy sabiamente decido no subirme a esos trenes y me quedo quieto. No, a veces me subo a pesar de que me estoy dando cuenta que por ahí no tengo que ir. Caray, soy humano. Pero me río, porque ahora sé que tengo el poder de seguir ahí o de dejar de estar ahí. Y eso es invaluable. Otra cosa interesante, el tema de la acción, que mucho de también Gabriel estaba comentando hace rato. Yo antes era de los que pensaba que manifestar tenía que ver con que tú tenías que hacer, ¿no? Vamos a poner la palabra hacer, hacer, manifestar, estar ocupado, ser productivo, aprovechar el tiempo, estar aprendiendo, estar haciendo. Y ahora entendí, esto viene de mí, y si no les hace sentido a ustedes, ustedes pregúntenle a su sabiduría qué hace sentido para ustedes. Pero para mí, lo que yo les quiero compartir es, para mí la vida es como ir en un vehículo en donde tu Waze o tu Google Maps es Dios, es esa mente en los tres principios, esa sabiduría, esa guía interna que me guía y que me dice, ve para allá, ve para acá, o vete a los pits, vele a poner gasolina, lleva el coche al mantenimiento, para, ahorita no es tiempo de andar, o ahorita es tiempo de andar, dale, prende las luces, aunque no veas claro, no te preocupes, sigue, nada más sigue despacio. Eso para mí es la vida. La vida es ese Waze que me va guiando y en la medida en que yo me mantengo en ese silencio que hablamos hace rato, en la medida en que me doy la oportunidad de escucharme más y escuchar más y estar presente, esa guía me revela cosas extraordinarias. A lo mejor no me va a llevar cuándo, cómo y de la forma que yo espero, eso me queda claro, pero de que me va a llevar al lugar al que tengo que ir, eso no me queda la mejor duda. Y mi papel es ir en ese volante siguiendo la guía a donde me lleva. A veces tengo que parar porque la acción, curiosamente la acción, y aquí es otra cosa que les puede sonar un poco contradictorio y contraintuitivo, la acción no es hacer necesariamente. Yo he entendido que la acción muchas veces es a lo mejor tomarte una pausa, irte a dormir 10 minutos, a lo mejor no hacer nada, estar en silencio sentado sin hacer nada. A lo mejor esa acción es, caray, deja de hacerte historias y échale una llamada a esa persona con la que tuviste un malentendido. O, caray, ¿para qué estás dándole vuelta a algo que pasó? ¿Por qué no te paras y mejor haces una cosa? ¿Por qué no te vas a tomar un helado? ¿Por qué no mejor te sales a caminar? Eso es acción. Acción ahora se me revela como dormir, estar en silencio, como hacer algo, dar un paso en algo. Eso es acción. Es entregarte a que ese GPS interno que todos tenemos te mueva. Y tú, como decimos aquí en México, flojito y cooperando, pero con conciencia. Wow, eso también para mí ha sido poderosísimo. Y esto de la acción se me ha revelado también como hay una diferencia, alguna vez lo escuché y en aquel momento no me hizo tanto sentido, pero hoy me hace mucho sentido. Hay una diferencia entre tener un insight
y tener una revelación. A qué se refiere? Todos tenemos insights y todos tenemos la capacidad de tener revelaciones, todos. Esto no es de unos cuantos, ¿no? Esto es de todos. Es más bien, tiene que ver más bien con qué tanto tú lo permites o lo estorbas. Pero todos tenemos insights y yo me acuerdo que toda mi vida he tenido insights, he tenido de esos chispazos, esos veintes que de repente te caen y ves algo que antes no veías y dices, ah, ahora entiendo, pero faltaba algo porque yo toda mi vida tuve de esos, pero mi vida en mucho tiempo no reflejaba lo que yo quería. Y yo no me explicaba por qué. Pues si yo tenía esos chispazos de inteligencia que te hacía ver más allá de lo evidente, ¿no? Me sentí como en los Thundercats. Y ahora entendí que la revelación, cómo conviertes un insight a una revelación? Justo cuando tomas acción, cuando das un paso. Y vuelvo a hacer énfasis que ese paso a lo mejor es tomar una pausa, dejar ese proyecto, es cambiar de rumbo, decirle que no a algo que estabas aferrado porque querías que se diera y simplemente dijiste, aquí ya no va. Ahí es cuando ese insight se convierte en una revelación y cuando realmente te transformas, cuando realmente llevas a la práctica eso que la sabiduría te mandó el mensaje, pues sí, qué bonito, pero si ese mensaje no lo llevas y lo aplicas a tu vida, pues se queda en simplemente un mensaje. Entonces, eso es otra cosa que poco a poco he ido entendiendo a lo largo de mi camino en esta aventura. Otra cosa poderosa que he vivido en este proceso, yo durante toda mi vida, no saben la cantidad de cursos que he tomado, libros que he leído, cosas que he estudiado, eh, tanto en el ámbito físico como en el ámbito mental, no tienen idea. Y sin embargo, algo me faltaba. Era como una búsqueda interminable, como un laberinto sin salida, entre donde sí quizás tenía yo mucha información, pero algo me faltaba, no me sentía completo. Y quizás a ustedes les va a sonar muy obvio, pero para mí fue una gran revelación. Hay muchos memes al respecto y se dice mucho incluso en redes sociales, pero realmente, por lo menos yo, no me voy a atrever a decir si es hacia todos, pero por lo menos para mí me di cuenta que no era tan evidente el que realmente la transformación viene de adentro hacia afuera. Dejé de buscar afuera y empecé a buscar adentro. Perdón, me pongo un poco emocional. Pero toparte contigo, tomarte de, encontrarte de frente contigo, como verte en un espejo, sin velos, sin personajes, sin historias de lo que debe o no debe de ser o hacerse, de lo que debes o no debes tener, porque eres hombre, porque vives en tal país, porque tienes tal edad, porque tienes tal familia. Puedo decirles que me topé con el verdadero Javier, con el verdadero yo. Inclusive no sé si se llama Javier, simplemente me topé con esa energía de la que creo que todos somos parte y que tomó forma de Javier. Pero les puedo decir que ese encuentro no tiene precio, ha sido un antes y un después. No ha sido fácil porque me siento con la responsabilidad de ser bien auténtico, dejar de soltar personajes. No digo que esto ya lo tenga al 100%, estoy en eso, estoy en ese proceso, pero estoy haciendo un trabajo que cada vez es más fluido, pero que no ha sido fácil, les confieso, de ser auténtico, de realmente
No solo pararme a hablarles aquí bien padre en un webinar, sino realmente vivirlo, vivirlo en mi día a día, con mi familia, con mis hijos, en mis relaciones, en lo que hago profesionalmente. Yo creo que de lo más poderoso y más valioso que me ha dejado este camino, esta aventura, este entendimiento es ser auténtico. Y eso no tiene precio, porque a partir de esa autenticidad es donde surge la verdadera transformación y lo proyectas a cualquier área de tu vida. Estoy aprendiendo por fin a aceptar lo que es, sin pelearme, sin quejarme, aunque a veces sí me quejo, les confieso, pero estoy aprendiendo, estoy en ese proceso de seguir aceptando lo que es, porque entendí que a partir de lo que es, se abren un montón de posibilidades para algo que puede ser distinto. Fíjense, esto también puede sonar contraintuitivo y contradictorio. A mí me costó trabajo entenderlo porque yo decía, ¿cómo? ¿Rendirme? No, yo no tiro la toalla, pero yo solo tiro la toalla en la playa, ¿no? Y para tomar el sol. Pero cuando entiendes que rendirte tiene que ver con, bueno, la vida así es, no me va a dar gusto, no importa si es lo que yo espero o no espero, así es, doy gracias por lo que es y entonces me salgo de ese pensamiento de pelea de lo que quiero que sea y no es. Y entonces tengo todos mis recursos disponibles de mente, conciencia y pensamiento para voltear a ver otras posibilidades. Y entonces te abre un panorama enorme de cosas distintas que pueden ser a partir de aceptar lo que es. Muchas gracias por estar aquí, por acompañarme, por escucharme. Espero haberles aportado mucho valor. Para mí, este camino está siendo una aventura extraordinaria, muy enriquecedora, y por eso es que me dedico a lo que me dedico. Muchas gracias. Muchas gracias, Javier. Ay, con todo el corazón. Creo que todas las personas que están acá, todos, incluyo, hemos experimentado, ¿no? Este juego entre aceptar, querer transformar, no querer aceptar porque pensar que nos rendimos. Y también hemos experimentado, voy a hacer una aclaración entre paréntesis, ¿no? Porque hay algunas personas quizás nuevas en todo esto. Levante la mano al que le pasó meterse a este tipo de conferencias y decir, pues no estoy entendiendo muy bien de lo que hablan, pero voy a seguir escuchando, ¿no? Eso es muy común y hay que darse tiempo. Me acuerdo de las veces que yo escuchaba este tipo de cosas y digo, pero es que se compartieron antes un manual o algo y no estoy entendiendo, pero hay que darle tiempo. Hay que darle tiempo a ir escuchando cada parte. Javier, nos ilustraste mucho cómo la verdadera aceptación, que en realidad es abrir los ojos a ver lo que hay, ¿no? Es la puerta de entrada a después escuchar hacia dónde nuestra guía interna nos conduce. A veces decimos, no, es que yo ya miré, con un ojo miré lo que hay y con este ya diseñé lo que quiero transformar y allá voy como un toro y, ¿no? Y soltar todo es rompedor y quizás diría que no es fácil porque no estoy acostumbrado, pero es más fácil que seguirse dando contra la pared, también hay que decir eso, ¿no? Pero es un gran reto. Entonces, aprovechemos este momento. Preguntas, comentarios. Ah, me di cuenta de tal, no veo esto, ¿cómo lo aplicás acá? Aprovechen a preguntarle o compartirle a Javier lo que se les movió, alguna historia que quieran compartirnos a todos. Acá todos aprendemos de todo. Hay otra cosa que también quiero decir. No hay ninguna pregunta que sea demasiado básica para hacer. No hay ninguna. Todas las preguntas vienen súper bien y traen claridad. No hay ninguna historia que diga, ay, no, ¿qué van a...? No, acá este es un recreo. Sonó la campana, estamos de recreo, acá cada uno es quien es y compartimos y hay muy buena voluntad de todas las partes. Así que, Gabriel ya tiene la mano levantada. ¿O estás aplaudiendo? ¿Qué estás haciendo?
No, tengo la mano levantada. Ah, muy bien, muy bien. Ahí va. Muchas gracias, Javier, por... Y una de las cosas que te quiero compartir que se alineó esta distinción que hiciste de insight y revelación, que no se quede solamente en me di cuenta, sino el llevarlo a la acción no desde el frenético de tengo que hacer, como si parece que si tú tuvieras que meter cocaína para, para hacerlo, sino desde el necesito, o sea, esto es lo que requiero hacer en este momento desde la sabiduría, me pareció una distinción extraordinaria me la tomo, y la abrazo. Gracias, muchas gracias por esa sensibilidad y por ese compartir. Gracias. Gracias a ti, Gabriel. Un placer. Sí, sí. Ceci. Mi audio, ahí está. Creo que no podía abrir mi audio. Creo que por ahí alguien tenía que ayudarme. Bueno, gracias, Gabriel, igual, gracias, Javier. Y y justo escuchándolos, me venía una historia particular sobre lo que hablaron, ¿no? Del esfuerzo, del hacer, del no hacer, de los insights, todo eso. Y quiero compartirles una experiencia chiquita mía, doméstica, 100% casera, ordinaria, ¿no? Ah, Esas son las más poderosas luego. quizás. Bueno, en general, pues yo no soy de las personas que digamos, que les encanta entrar a la cocina, que les encanta hacer las labores domésticas, la ropa, la limpieza. O sea, no soy fan de eso, digamos, ¿no? Entonces siempre lo tengo ahí como que, ay, a un ladito. Entre comillas, resumiendo, no me gusta hacer esas labores que las tengo que hacer, pero no me gusta. Pero recuerdo alguna vez que por primera vez en mi vida familiar, todos los miembros de mi familia eh, viajaron, no estuvieron en mi casa y me quedé completamente sola, ¿no? Con mi perra. Y en ese momento dije, wow, voy a tener una semana de no hacer absolutamente nada. No voy a hacer nada, nadie me va a pedir que haga algo, no me voy a preocupar de la comida, de la ropa. Qué maravilla. Es más, dije, voy a despachar a mi perra. Y la despaché que la cuiden en otro lugar. Entonces no tenía que ni siquiera sacar al perro. Entonces, wow, primer día, me tiré en la cama y dije, maravilloso, una semana de total, voy a morir una semana, no voy a hacer nada. A los 10 o 15 minutos de no, nada, y de estar físicamente, digamos, inmóvil en mi cama, comencé a sentir una fuerza y una energía que yo no sé dónde venían, ¿no? Así que comenzó a levantar mi cuerpo, me paré de la cama y comencé a lavar los platos, a barrer, a ordenar mil cosas, a hacer esto, cambiar las cosas de la casa, a pintar, comencé a pintar mi casa, a pintar. Parecía una loca, algo había entrado en mí y yo era otro ser humano que no paraba de hacer mil cosas. Y llegaba en la noche, ¡ah! Tiraba patas arriba y dije, ¡qué rico! Y sentía una satisfacción y al día siguiente igual. Fueron 5 días en que yo había decidido no hacer nada, pero algo en mí decidió que tenía que hacer muchas cosas y lo hice con un placer, con unas ganas que, bueno, y logré muchísimas cosas, ¿no? En esa semana, lo que no suelo lograr en el día a día de mi vida. Entonces, justo me vino esta pequeña ejemplo de vida, ¿no? Cuando hablaban del esfuerzo, cuando hablaban del tengo que hacer, y de dónde viene ese tengo que hacer, que ay, no me gusta, pues entonces no lo hago. O cuando dices, ¿no? A ver, no voy a hacer nada, ¿qué pasa? Y en ese momento la vida me dijo, mira, ¿por qué no haces eso? Ah, me invitó y la energía vino. Y bueno, hice todo lo que hice, ¿no? Entonces, bueno, eso me vino cuando los escuché a los dos.
a hablar sobre todo eso. Quería compartirlo nada más. Gracias. Y viene mucho, ¿te acuerdas la frase que me compartiste, Ceci, de Rumi, ¿no? Que dice, la claridad no te llega si estás sentado esperando necesariamente. Muchas veces la claridad surge cuando empiezas a tomar pasos en el camino, ¿no? Siempre y cuando esa claridad o esos pasos en el camino vengan de la inspiración, no vengan del ruido mental, del tengo que hacer, ¿no? Ahí yo creo que está la gran diferencia. Padrísimo. Ujú. Bien. Muchas gracias, Ceci. ¿Alguien más que quiera compartir o decir algo o preguntar? Este es el momento. Marian. Perdón, perdón, se me olvida. Muchas gracias a los dos. Muy, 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 mucha claridad, pues. Tengo una pregunta y al mismo tiempo casi, casi me la estoy respondiendo yo sola. Tú mencionaste algo de que, ok, eso de tengo que hacer y me inscribí en esto, no me refiero a lo tuyo, Azul. Este, pero he hecho cosas así y tardan un buen tiempo, digamos un programa de un año, 2 años, 6 meses, o sea, más largo que nada más un mes. Y después en unas semanas, meses, lo que sea, me doy cuenta de que nomás no es, pero ya pagué, o sea, ya tengo que hacer eso. Entonces, como que me golpeo yo misma y digo, ay, ¿por qué hice esto? Lo hice demasiado rápido. No pensé, esto. ¿Qué hacer? Como que lo tengo que terminar porque me cuesta dinero o lo tengo que terminar porque pues necesito ese título o creo que necesito el título o ¿qué hago ahí? Entonces, mi respuesta a mí misma, ahorita de todo lo que escuché es, pues tómate una pausa, se espera y la respuesta vendrá, pero viene. O sea, ahí estoy en ese conflicto. Sí, me encantaría oír realmente de todos, pero tal vez de ustedes dos algún insight, como dicen, algo que me pueda aflojar ese nudo. Gracias. Fíjate, te voy a compartir, no porque sea la respuesta, sino te voy a compartir cómo lo he vivido, ¿no? Te puedo decir, María, sin temor a equivocarme, que toda mi vida he sabido para dónde. Fíjate, aquí, algo aquí, en todas las decisiones que he tomado, y no he tomado muchas decisiones de las que luego me he arrepentido, pero todas las decisiones que he tomado, segundos antes de tomarlas, he sentido aquí la respuesta correcta. Sin embargo, muchas veces, muchas de esas decisiones no las tomé desde eso que sentía, sino más bien entraba a mi cerebro a hacer análisis y decir y hacer evaluar y proyectar y que futuro y que pasado y que bla, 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 paz, tomaba la decisión. Y muchas decisiones hoy en día me di cuenta que no eran las que yo realmente quería, pero porque las tomé desde ese lugar de ruido, de análisis, de evaluación. Como tú bien lo dijiste hace rato, a partir de que he empezado, y digo he empezado porque no quiero decirte que ahora todas mis decisiones las tomo sabiamente, sigo regándola en muchas, muchas veces, pero a partir de que empecé a hacerle más caso a eso que siento, y si a veces no lo siento claro, significa que es momento de hacer una pausa, tranquilo,
dejar que esa sensación sea más clara y no tenga ruido. Cuando he tomado decisiones desde acá, han sido las decisiones correctas. A lo mejor no de la forma, el cuándo, el cómo, a lo mejor al principio no lo veo, pero han sido las decisiones correctas. La cosa está en empezarte a hacer más caso a ti. Y si en algún momento no sientes claridad, haz una pausa y deja que esa claridad venga. Es lo que te puedo compartir. Marian, ¿te llevo ahí? Sí, perdón. Entonces, am, tú dijiste ahorita algo que dijiste hacerte caso primero a ti o yo a mí. Y antes yo pensaba, o sea, me estoy sacrificando demasiado por los demás. Ahora me toca a mí. Entonces, ahora me doy cuenta que eso también es de mi teatro de cabeza, así le llamo, porque como que siento que tengo un derecho. a- Ahora me toca a mí. Y no es eso, ¿verdad? Es el mí, el yo, es algo muy fuera de lo que es mi pensamiento. Es como mi sabiduría antes de, así lo veo, ¿verdad? Y una vez que uno actúa de ahí, las respuestas pueden ser completamente diferentes o iguales, pero muy suaves, muy como que, como que todo quedó bien. Aunque a veces hay un poquito de conflicto, ¿no? Porque pues tenemos gente alrededor de nosotros, pero aún si seguimos en esa pausa, si seguimos en ese yo, pero ese yo divino, no porque le pedimos a Diosito algo, sino me refiero a ese yo que no está en mi cabeza, sino en mi sabiduría, salen las cosas mucho mejor. En eso estoy, en ese proceso de, bueno, no es un proceso, en ese aprendizaje de que puedo confiarme a mí misma, pero no porque yo soy la mujer y sino porque yo lo tengo y eso me dice qué hacer. Pues muchas gracias, me encantó. Muchas gracias. Muchas gracias, Marian. Y Vania, y ya íbamos cerrando. ¿Lo dije bien, Ivania? Sí. Ah, va. Sí, buenos días, buenas tardes. Muchas gracias, Gabriel. Muchas gracias, Javier. Eh, Primero para decirles que toma mucho valor levantar esa manito digital. Yo siempre me pongo nerviosa. Primero, Javier, siento mucho la pérdida de tu amigo. Te abrazo en fortaleza. Ah, Quería compartirle algo. Me he estado sintiendo bastante frustrada, como atorada, ¿no? En mi práctica profesional y con ese deseo de ayudar a las personas. Soy hipnoterapeuta y a veces me frustro bastante. Es como quiero compartir lo que sé y no sé llegar a las personas. Es como, ¿dónde están? Y en esa como búsqueda de atraer las personas correctas a mí, he estado pidiendo mucho esa guía, esa ayuda. Y lo que quería compartir es que es muy importante estar abiertos una vez que pedimos esa ayuda a permitirnos recibir esa ayuda. Y, y pues a ustedes no los conozco, ni siquiera sabía a lo que estaba viniendo en esta mañana y era la decisión de quedarme en la cama o levantarme. Pero sí conozco a Luis y
Y yo dije, bueno, si Luis está en esto, tiene que ser bueno. Y en esa confianza hacia Luis y dejarme confiar de que hay algo para mí ahí, estoy aquí. Y la plática de Gabriel y la tuya, Javier, han sido enriquecedoras porque la verdad es que creo que esa inteligencia, esa divinidad, ese universo, como le querramos llamar, está siempre mandándonos mensajes y depende de nosotros si estamos abiertos a escucharlos, aunque venga de la persona, de la naturaleza, de un canto de un pájaro, sí, es estar en sintonía y me gusta seguir mucho mi intuición y creo que mi intuición hoy me ha llevado hasta aquí y agradezco a cada uno de ustedes. Agradezco a Luis y pienso que es el lugar perfecto donde este fin de semana, este domingo tenía que estar. Así es que muchas gracias. Muchas gracias, Ivania. Qué hermosa forma de cerrar este encuentro. Muchas gracias por haberte animado a levantar la mano y compartirnos. Gracias a ustedes. Entonces, por hoy se termina este recreo. Tienen todo el día para tomarse otros recreos. Mañana nos vamos a estar encontrando a la misma hora, en el mismo link de Zoom, todo igual. Pero mañana vamos a empezar con Charo Camino, que nos va a hablar sobre el miedo. ¿Cómo es esto de vivir desde el miedo? ¿Se puede vivir sin miedo? Y después, con nuestra querida Marian, que también compartió, que nos va a hablar también de vivir, pero ¿vivimos todos en el mismo mundo? ¿O habrá realidades diferentes? ¿Qué pasa por ahí? No se los quiero extender mucho. Les vamos a poner la descripción en el grupo, les va a llegar por mail otra vez, la tienen en la página. Si pueden venir, increíble, maravilloso. Si no pueden venir, va a quedar grabado, pero sí, no se pierdan la magia de estar en vivo y compartir. Así que si pueden, vengan, aunque tengan que apagar la cama. ¿Sí? Muchísimas gracias a todos y a todas por estar. Que pasen un hermoso domingo. Gracias a todos.